Turang ras senina i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus, selamat wari Minggu man banta kerinana. Gundari sibengketi me kata pengalo-ngalo ras momo i bas pemena kebaktinta. Turang ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Man bandu kekelengen kami si sekali enda denga erkebaktin i bas gerejanta enda, ikataken kami mejuah-juah. Kerehenndu nambahi keriahen man banta kerinana. I bas bena kebaktin, mari dage sidengkehken momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanen gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Sibegiken momo gerejanta. Si pemena, Majelis Runggun nehken selamat wari Minggu man banta kerina, si bengket ku bas kebaktin i bas wari si sendah enda. Janah adi lit atendu pelayanan khusus, pelayan doa ras konseling pastoral pribadi, banci hubungindu majelis ntah pe pendetanta. Si peduaken, Majelis Runggun ras jemaat nehken selamat wari ketubuhen man bandu turang senina si berulang tahun antara tanggal 23 seh 29 Oktober 2023. Man bandu si lenga tercatat i bas momo enda banci hubungindu sekretariat guna ncatatkenca. Momo i bas majelis nari, si pemena sosialisasi sasaran pelayanen ras kerangka penyusunen program kerja tahun 2024 ilakoken i bas wari enda, 29 Oktober 2023 jam 10 kenca dung kebaktin Minggu. Iharapken kerehen ras partisipasi i bas kerina anggota Majelis Runggun, pengurus kategorial, pengurus PJJ sektor, ras kerina pengurus-pengurus si deban. Si peduaken, rapat penyusunen program kerja tahun 2024 ilakoken i bas wari Jumat ras Sabtu, 17 ras 18 November 2023, bertempat i Kaliurang. Sope denga ilakoken pertemuan persiapen program alu memakai Excel. Iharapken masing-masing bidang erbahan pertemuan evaluasi program kerja tahun 2023 ras rencana kerja tahun 2024. Musyawarah pengurus lengkap ntah pe MPL Mamre Klasis Bekasi Denpasar ilakoken i bas wari Sabtu 28 Oktober 2023 i GBKP Cilengsi. Utusen i bas gerejanta nari, e mekap Bapa Gabriel Perangin-angin ras naras Bapa Eudia Ginting. Bidang diakonia ilakoken acara ngapul-ngapuli man permatanta Anita Beru Saragih i bas wari Rabu, tanggal 1 November 2023, pukul 19, jam 7 malam i gereja erkiteken piga-piga wari si lewat nande kekelengen enggo idilo Dibata. Ilakoken kunjungan diakonia sakit man Nyonya Dian Meliala i bas wari Minggu 29 Oktober 2023 i ruang konsistori. Ilakoken pemberian tali kasih desain ganci man jemaat si mbaru pertama hadir, man Rio Ripaldo Sinuhaji ras karina i bas wari Minggu 29 Oktober 2023. Bidang koinonia, e me kap PJJ gabungen Korinti, Pilipi ras Galatia ilakoken wari Senen 30 Oktober 2023 pukul 10 aloh, ibahan i bas gerejanta. E maka iarapken alu mendaftar kita kehadirenta enda sehubungen nge enda ras konsumsi saja. Jadi, iarapken kerina peserta PA gabungen, maka banci min mendaftar man pengurus masing-masing. Si peduaken e me kap Paduan Suara GBKP Runggun Yogyakarta ikut serta i bas perlombaan Pesta Paduan Suara Gerejawi, Pesparawi, tingkat Kabupaten Sleman, si nilakoken i bas wari Sabtu 28 Oktober 2023 jam 8 WIB seh asa dung inganna i Gedung Musik Universitas Kristen Immanuel ntah pe Unkrim, Kalasan, Yogyakarta. Selanjutnya, tiap pagi-pagi, lit doa pagi antara jam 5.30 seh ku jam 24, enda pe asa bancina kerina banci kita ngikutisa. Laporan PA pelaksanaan PA kategorial gelah banci imasukken ku bas momo ntah pe warta jemaat Minggu paling lambat wari Sabtu jam 17 WIB. Jadi man kam kerina pengurus kategorial, adi lit atendu momo banci imasukkenndu ku bas momo ntah pe warta jemaat si paling lambat jam 17 WIB setiap hari Sabtu. E maka turang ras senina, majelis mengucapkan terima kasih atas semua persembahan yang telah kam berikan kepada gereja kita, baik perpuluhan, bage pe persembahan ucapan syukur. Ertoto kita, maka Dibata rusur si masu-masu kai si berekenndu sebagai persembahan ucapan syukur man gereja ntah pe perpuluhen si berekenndu ku bas gerejanta. Tuhan si masu-masu kam erlipat-lipat kiniulin ras rejeki si bereken Dibata man bandu. Dagena turang ras senina, enda momo gerejanta, janah gundari bengket kita ku bas kata penaruh. Turang ras senina i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus. Sendah si peringeti me reformasi gereja si ngingetken kita kerna perdalinen sejarah gereja si tetap ipelimbarui Tuhan arah pendahin, perpulungen ras serayanna, gelah kinitekenta reh dewasana. Arah kebaktin enda kita pe ipersingeti gelah tetap nggit ipake Dibata guna maba pembaharuan si membangun kiniteken gelah reh dewasana perpulungenna. Mari dage sipesikap ukurta ngadap man Dibata si mada gereja. Dagena turang ras senina, ras-ras kita tedis. Sipuji Dibata arah Kitab Ende-endenta nari nomor 298, bagin si pemena, peduaken ras peteluken. I bas gelar Dibata Bapa si erkuasa nandangi kerina doni enda. I bas gelar AnakNa Yesus Kristus, takal ni perpulungen, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si tetap pelimbarui gerejaNa. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, ras i bas Tuhan Yesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia, si engkawali peberkat ras permulihta, genduari nari seh rasa lalap. Amin. Berita kerna perbahanen ras sura-sura Tuhan. Dibata kap si ngataken ersinalsalah terang i bas gelap nari. Ia me pe Dibata, si erbanca terang e ersinalsal i bas pusuhta, gelah jelas man banta pemeteh kerna kemulian Dibata si teridah i bas ayo Kristus. Erpalasken Kata Dibata enda sipuji Ia, alu ras kita ngendeken Kitab Ende-endenta 263, bait 1 ras 2 siendeken. Perpulungen banci kam kundul. Pujin man Tuhan si pembelarui geluh manusia, enda kari sibacaken secara responsoria. Mari sibuat baginta sekalak-sekalak. Dibatanta i bas Yesus Kristus kap ngenca Dibata si erdolat dingen erkuasa nandangi kerina isi doni enda bage pe gerejana. Dibatanta si mada gereja erngena ate nandangi anak-anakna si setia ras patuh nandangi perentah-perentahna. Ia ngenca Dibata si metunggung isembah, si erngena ate man anak-anakNa, si nembah Ia alu bulat ukur ras pusuh si meciho. Ikataken kami bujur man baNdu, Tuhan, tetap kami ipakekenndu, itemanndu maba kiniulin i bas kegeluhen gereja. Terpujilah Kam rasa lalap. Dibata tetap erdahin make kita jadi temanNa, lako pelibarui kegeluhen gereja ras masarakat. Ikataken kami bujur man baNdu, Tuhan, tetap kami ipakeNdu maba kiniulin i bas kegeluhen gereja bage pe masyarakat. Ia kap Tuhanta, kita me bangsa si kelengiNa. Marilah kita tetap dengkehken pendiloNa. Sipuji Tuhan si tetap pelimbarui gerejaNa alu ngendeken Kitab Ende-enden 209 bait 2 ras 4. Berita kerna dosa manusia. Turang dingen senina, megati kal kita pebelin sura-surata ras kerincuhen doni enda jadi i tengah-tengah gereja. Erkiteken si e, lanai kita ngasup patuh man Dibata, seh maka turah me rawa Dibata. Ngaku kita la ngasup nggeluh i bas kebenaren perentah Tuhan. E maka dungna pe lanai kita ngasup pelimbarui sekelewatta. Marilah kita bengket ku bas paksa teneng, paksa teneng si benaken. Tuhan, ngaku kami maka la ngasup mpelibarui sekelewet kami. Ipebelin kami sura-sura ukur kami ras kerincuhen doni enda. Mari sipindo gegeh pengalemi dosa i diru Dibata nari, alu ngendeken Kitab Ende-enden 440 bagin si pemena ras si peduaken. Alu mehamat perpulungen ras kita tedis kerina. Berita pengalemi dosa. Selaku persuruhen Tuhan, aku nehken katana man banta, si ngakuken dosa-dosana i lebe-lebe Tuhan. Nina Tuhan, "Kita enggo erkubang-kubang ibahan dosa, tapi iperidina kita maka bersih bagi salju. Aminna gia erkiteken dosanta, kita enggo mbiring bagi tengguang, mulihi kita jadi bentar bagi kapas." Malem ateta perbahan dosanta enggo ialemi Tuhan, e maka sipuji Ia alu ngendeken Kitap Ende-enden 391, bait 1 ras 2 siendeken. Pulungen banci kam kundul. Mari sidengkehken sada pujin i bas anakta Permata nari, Cecilia Tarigan. Man anak kami, mari silaken kami. Nggeluh i bas doni tuhu gulut, perbahan dosa kami si enggo serbu. Uga nge ndia pergeluh kami, si melket la metunggung i lebendu. Aloken pusuh kami si la erdalan bagi sura-suraNdu. Ajari kami, o Tuhanku, teguhlah kami bas peratenNdu. Amin kin gia bage kami anakNdu, rusur kal kami ngeluk arah kataNdu. Uga nge ndia pergeluh kami, si melket la metunggung i lebendu. Aloken pusuh kami si la erdalan bagi sura-suraNdu. Ajari kami, o Tuhanku, teguhlah kami bas peratenNdu. Megati denga pusuh kami, lalap ngikutken lagu la mehuli. Aloken pusuh kami si la erdalan bagi sura-suraNdu. Aloken pusuh kami si la erdalan bagi sura-suraNdu. Ajari kami, o Tuhanku, aloken kami bas ukurNdu, sasapken dosa-dosa kami, teguhlah kami bas peratenNdu. Aloken pusuh kami si la erdalan bagi sura-suraNdu. Ajari kami, o Tuhanku. Aloken kami bas peratenNdu. Teguhlah kami bas peratenNdu. Terpuji, termulia gelar Tuhan i bas persembahen anak-anak Permatata. Mari ras-ras kita ngoge Kata Dibata si ibuat i bas padan si ndekah nari, Joel 2 ayat 12 seh ayatna 17. Joel 2 ayat 12 seh ayat 17, sibacaken secara pegancih-gancih kita, kami kari ayat genap, kam kari kerina ayat ganjil, bage kari seterusna seh ku ayat 17. Bagenda Kata Dibata si tersurat. Pendilo lako pekena kegeluhen. Nina Tuhan, "Genduari jeralah kam, dahilah Aku alu erpuasa dingen tangis, janah erceda ate. Jeralah kempak Tuhan Dibatandu. La merias dingen dem perkuah ate, la pesabar janah tetap icekepna padanna. Tetap ia nggit ngalemi dosandu, jenari la kam iukumna. Mbera-mbera erkusur ukur Tuhan Dibatandu, jenari ipasu-pasuna kam alu pangan riba-riba. Kenca bage banci ipersembahkenndu pangan ras inemen man baNa. Embuslah terompet i datas Deleng Sion, suruh kalak erpuasa, lebuhlah perpulungen. Pepulung jelma si nterem kerina, sikapken ia guna perjumpan si badia, baba kalak si enggo metua, pepulunglah danak-danak ras anak gara-gara pe. Kalak si mbaru erjabu pe arus ikut reh nadingken bilikna. Imam-imam si ngelahi Tuhan, kelang-kelang batar-batar ras dalan bengket ku Rumah Pertoton, arus maka tangis janah ertoto nina, "O Tuhan, cidahken min perkuah ateNdu man bangsaNdu. Ula pelepas bangsa si deban ngombang dingen nguru-nguru kami alu ngataken, 'I ja kin Dibatandu?'" Ketuahen kalak si megiken kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya. Terpujilah gelar Tuhan. Ope denga sialoken kata Dibata, mari kita ertoto. Tuhan, Bapa kami, si mada kuasa bas geluh kami, terpujilah gelarNdu i bas wari enda. Malem ate kami, i bas kami rembak ras Kam, meriah ukur kami. Perbahan Kam kap Dibata, si mereken dame sejahtera man kami kerina. Ya Tuhan, kami percaya di dalam sukacita kami pada Minggu Reformasi ini, membangkitkan kami kembali di dalam sukacita untuk kembali kepada iman percaya dengan sungguh-sungguh di dalam kebenaran firman Tuhan, di dalam panggilan Tuhan, di dalam kuat kuasa-Mu, Injil menjadi kekuatan besar bagi kami di dalam hidup kami. Ngerana dage Kam, Tuhan, sebab kami enggo sikap ngaloken kataNdu. Ntah lit persoalan pergumulan, pribadi lepas pribadi, seh ku pusuh kami sekalak-sekalak, Kam si menjawab pergumulan e. Bage pe ntah i bas paksa keriahen ukur, enda pe ngataken bujur kami man baNdu, perbahan enggo berekenNdu kesempaten guna ngaloken keriahen i tengah-tengah kegeluhen kami. Meriah ntah i bas kecedan ate, kami sikerajangenNdu. Mate ntah nggeluh pe, kami sikerajangenNdu. Ngerana dage Kam, Tuhan, sebab kami enggo sikap ngaloken kataNdu. I bas gelar Yesus Kristus kami ertoto ras ngataken bujur. Amen. Senina ras turang kekelengen Tuhan Yesus Kristus, i bas keriahen ukurta wari enda, mari sialoken Kata Dibata i bas Kitap Roma 1 ayat 16 bage pe ayat 17. Iogeken kami Roma 1 ayat 16 bage pe ayat 17. Roma 1 ayat 16 seh 17, bagenda katana man banta kerina. Kuasa Berita Si Meriah. La aku mela kerna Berita Si Meriah e, sebab Berita Si Meriah e kap kuasa Dibata guna nelamatken kerina kalak si tek man Yesus Kristus, perlebe man kalak Jahudi, jenari man kalak si deban, si labo kalak Jahudi. Sabap arah Berita Si Meriah, tangkas uga Dibata ngerembakken manusia kempak diriNa. Si enda ibenaken i bas kiniteken janah erkedungen i bas kiniteken. Bagi lit tersurat i bas Pustaka Si Badia, "Kalak si enggo iperembakken Dibata kempak diriNa erkiteken kinitekenna nggeluh me ia." Terpujilah gelar Tuhan, ogeken kami i bas bahasa Indonesia. Sebab aku mempunyai keyakinan yang kokoh dalam Injil. Karena Injil adalah kekuatan Allah yang menyelamatkan setiap orang yang percaya. Pertama-tama orang Yahudi, tetapi juga orang Yunani. Sebab di dalamnya nyata kebenaran Allah yang bertolak dari iman dan memimpin kepada iman, seperti ada tertulis, "Orang benar akan hidup oleh iman." Terpuji nama Tuhan. Shalom mejuah-juah man banta kerina. Ntah lit kam i jenda anak teruh Deleng Sinabung? Shalom man bandu anak Bintang Meriah, ada? Ada angkat tangannya? Oh, tidak ada. Ya, baiklah. Saya berpikir dari ujung sana ada yang duduk mirip orang-orang Bintang Meriah. Mungkin tidak ya. Shalom man bandu anak Kabanjahe. Terem kepeken anak Kabanjahe. Shalom man bandu anak Deli Tua. Oh, ada Deli Tua. Iya, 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 luar biasa. Berarti yang lainnya dari Medan, Jakarta gitu ya, di Jogja gitu ya. Baiklah, baik. Ya, enda ngataken bujur kita man Tuhan, perban i bas wari enda, temana e me tema Minggu Reformasi. Adi kami i bas pelayanan sebelum-sebelumna, minggu kelima biasana pertua diaken si mbabasa. Halo Bapak Azriel, diaken ras pertua. Biasana minggu-minggu kelima itu pertua atau diaken, biasanya pertua. E maka i bas kesempaten enda, minggu kelima enda, si tuhuna, adi kami jarang ke mbaba tema reformasi. Tapi ketika kami membaca lebih mendalam kerna tema reformasi, wow, ke mana kami selama ini, ma bage? Kai nge ate Tuhan man banta? Apa yang mau diinginkan Tuhan bagi kita di Minggu Reformasi ini? Katakan kiri dan kanan, "Damai Kristus, selamat Minggu Reformasi." Salaman kita kiri dan kanan. Berekenndu cirem si mejilaina. Ula mbiar adi lenga mandai. Oh, bage? Iya. Mungkin i bas runggunta agak jarang adi kalak si rende kita tepuk tangan, ma bage? Perlukah kita reformasi? Bertanya-tanya ini. Kami bertepuk tangan tadi. Ya, karena sukacita Tuhan memberikan anugerah untuk Cecilia dan timnya untuk rende ndai, ya. Enda pe, mari kita tepuk tangan untuk kemuliaan Tuhan. Ayo kita tepuk tangan. Bertepuk tangan untuk kemuliaan Tuhan tidaklah salah, ya. Ula kam mbiar tepuk tangan i bas Tuhan. Tapi tepuk tangan ngejek beda. Gua kin tepuk tangan ngejek, tidak ada, ya. Ya, jadi mari radu ras kita ngataken bujur man Tuhan. Ibereken Tuhan kesempaten man kami secara pribadi pe guna nehken kata Dibata i bas Minggu Reformasi enda. E maka secara khusus aku secara pribadi spesial banget i bas Minggu Reformasi enda. I ja ngerana kata Dibata man banta arah kitab Roma, i bas Paulus ngerana Tuhan ku bas pusuhna. Ngerana Tuhan kerna kai si harus idalankenna. Engkai? Sebab kitab Roma enda secara umum melala perbeben. E maka ikataken tulisen kitab Roma enda i bas Paulus enda kitab si mantap ras keren teologiana. Bahasa anak mudanya ya. Keren dan mantap teologianya. I je me oase, kumpulan kiniteken Paulus tercurah seh kal bagesna. Idahna kuasa Tuhan e arah mata kinitekenna. Idahna ertina uga Yesus e reh ku doni enda. Idahna, igejapkenna uga gegeh kiniteken si rehna bas Tuhan ku pusuhna, mbabai ia seh kal patuhna ras taatna man Dibata. I bas cakap Karo katakenna, "La aku mela kerna Berita Si Meriah." Nah, adi kita bahasa kalak Karo, "La aku mela," enda ncidahken maka kalak Karo lanai ia mela adi ia kalak Karo. Kalak Simalungun la mela ia kalak Simalungun atau campur. Kalak Toba labo ia mela adi bapa nandena Toba, ma bage? Kalak Jawa la ia mela Jawa. Kerina kalak si enggo ngataken ia kalak Kristen, bagi Paulus katakenna, "La aku mela kerna Berita Si Meriah e." Melala si enggo inanamina kiniseran, ku penjara pe ia, tetap suratina kalak Pilipi. Sebab Berita Si Meriah e kap kuasa Dibata guna nelamatken kerina kalak si tek man Yesus Kristus. Kata bahasa Indonesia jenda, "Sebab aku mempunyai keyakinan yang kokoh dalam Injil." Kalak Karo ngatakenca, "La aku mela Berita Si Meriah e." Karena Injil adalah kekuatan Allah yang menyelamatkan setiap orang yang percaya. Enda me jadi bena-benana Martin Luther ngidah maka keselamaten e kepeken lit telu bagin. Sola gratia, sola scriptura, sola fide, ya, sola gratia hanya karena anugerah, sola fide hanya karena iman, sola scriptura hanya karena Injil, Alkitab, Kata Dibata. Paulus ngerana i jenda kerna gegeh kuasa Dibata i bas katana. E maka temanta sekalenda i bas Minggu Reformasi enda, rembak ras Yesus erkiteken kiniteken. Sola fide enda, bagian sola fide, hanya karena iman. Tapi labo banci ngadi hanya oleh karena iman, tapi anugerah. Epesus 2 ayat 8 sampai 10. Bage pe perban kata Dibata, gegeh Injil. Keselamatan itu ada bagi kita semuanya. I bas paksa enda ikataken maka Paulus ngidah pentingna menjawab persoalan bas jemaat paksa si e. Orang-orang mencari referensi, sebenarnya keselamatan itu apa ya? Orang-orang banyak di wilayah Roma pada saat itu mencari-cari tentang makna keselamatan. Paulus menjawab, apakah arti keselamatan di dalam bahasa aslinya? Icatat kami i jenda kepeken melala makna. Adi ioge kari kitab Roma enda, maka enggo terangkum i bas piga-piga makna keselamaten. Si pertama e me ertina bas kata Yunani soteria, akar katanya sozo. Kami pe ngidah maka kata keselamaten enda la terjeng keselamaten tendinta ku surga, labo. Tapi ncidahken pe i jenda, termasuk keselamaten i bas kesehatan, penyembuhan secara jasmani, kesejahteraan secara ekonomi, bage pe penyelamatan dari bahaya-bahaya yang terjadi, yang mungkin akan menyerang kita pribadi lepas pribadi. Mari salamen kita kiri kanan. Aku setuju. Kualoken keselamaten e, teman, nindu. Salami kiri kanan. Kualoken keselamaten e. Kualoken keselamaten e, kesehatan jasmani, ya, keselamatan Orang tua si mungkin kam nonton live streaming, anakndu i Jogja kam, tadingkenndu ia, kuliah ia, i gereja nge anakku enda tendu. Pernenndu bas live streaming enda, je nge ayo anakndu ntah lang. Piga kali ia reh ku GBKP Jogja enda? Mungkin ku gereja si deban, ya, mungkin saja. Tetapi i bas wari enda, se-GBKP kita Minggu Reformasi. Lit ate Tuhan ngingetken man GBKP enda, belang-belang GBKP enda, khususna pe Jogja, kai ate Tuhan. Menjawab, mereformasi, re, ulang, form, bentuk. E maka reformasi enda mengembalikan kita kepada kehendak Tuhan melalui firman-Nya dalam Alkitab. Mari kita lihat satu PPT ini. Hanya ringkas ya, hanya ringkas saja. Enda sitik saja ya. Maka sejarahna situhuna reformasi enda muncul di dalam kata yang tenar, viral itu di abad 16. Tetapi sudah dimulai dari abad 14. Tapi kalau kita lihat dari awal, sumber reformasi itu adalah Allah sendiri. Amin. Adalah Allah sendiri yang ingin selalu mengembalikan ciptaannya, anak-anaknya untuk kembali kepada kehendaknya. E kal ngenca ate Tuhan ngatakenca man banta, mulihlah kita ku bas katana. Mulai zaman Nuh, zaman Abraham, zaman Yesus, nabi-nabi, terus zaman kita pandemi, mulihlah kam ku katangku, nina Tuhan man banta. Adi mulih kita ku bas kata Dibata, maka je me ikataken sola fide i bas kinitekenta kerna katana e nggeluh erkuasa man banta kerina, mereken keselamaten, baik kesehaten adi sakit kita. I bas gelar Yesus Kristus, kupindo aku sehat, Tuhan. I bas gelar Yesus Kristus, kupindo anakku i Jogja e tutus atena kuliah, Tuhan. I bas gelar Yesus Kristus, kupindo gegehku gelah aku lulus bas waktuna, Tuhan. Keselamatan, menyelamatkan diri kita. Baik bas tugas-tugasta, baik i bas kerina gegeh si kurang bas kita ngadapi keluarga, ngadapi anak. "Ih, anakku enda gutul kal," ninta. "Anak ise kin enda?" ninta. Anakta. Oh, ge, lu anak kalak, anakta. Gegeh si ate Tuhan si aloken e me bas ia. Mengubah kembali, mengembalikan diri kita kepada kenyataan yang Tuhan inginkan, yang kita lalui. E maka i bas katana ndai, adi bahasa Indonesia, yang bertolak dari iman dan memimpin kepada iman, seperti ada tertulis, "Orang benar akan hidup oleh iman." Keselamatan, iman, dan Injil. Anugerah, iman, dan Injil. I jenda ngatakenca orang benar itu bukan orang yang dicari kebenarannya, bukan. Bukan orang yang kita tolonglah dia supaya adanya kebaikan dia. Adanya kebaikannya dia itu. Nggak usahlah lihat omongannya saja. Dia itu sebenarnya orang baik. Bukan itu orang benar, bukan. Tetapi orang yang dibenarkan adalah orang yang mendapatkan dari Allah pengampunan yang tak pernah berhenti. Bagi sekalak bapa ras nande, keleng atena kita, anak-anakna, alokenna lalap uga pe anakna e. E me kalak si ibenarken. Keleng ate Tuhan si la erngadi-ngadi, terus katawari paksa pe seh maka la lit tegunta, tidak ada hak kita untuk menghakimi orang, "Oh, kau begini, kau begitu." Tidak. La lit hakta. Tapi bereken Tuhan man banta kata pengajuk gelah nggit kita makeken katana enda mengubah dirinta. Kami lit salah alat peraga. Ning kami ndai ula buat alat peragaku ya, ning. Ini ya alat peraga. Uga kin keleng ate Tuhan e man banta. Ya, anugerah, kita bilang anugerah. Bisa menjawab semua cara-cara kita berpikir, mungkin dengan melihat alat peraga, kiranya tidaklah sempurna, tetapi biarlah Tuhan yang memberkati. Melihat kita, inilah seperti tubuh kita. Gereja, zaman Luther, zaman Calvin, ya. Perubahan itu sudah, bukan perubahan, keadaan itu sudah dianggap benar dengan melihat warnanya. Adi Paus ngatakenca galari utang dosa, banci kam selamat adi galarindu dosandu. Berekenndu persembahenndu sekian rupiah, hutang lunas, dosandu lunas, nina. Enggo bage pikiren e i bas zaman e, i bas abad 16 e. E maka reh Martin Luther ngatakenca ibukana kitab Roma enda ndai. Bukana ka kitab Epesus ndai. Dia mereformasi, mengembalikan keadaan itu. Kira-kira bagaimana mengembalikan cara berpikir dari gereja yang sudah pakem? Gereja itu sudah menganut hal seperti itu. Datang seorang yang mengatakan itu salah. Kembalikan kepada firman. Martin Luther membawa kebenaran, ya. Itu dicurahkan, ya. Kira-kira kalau ini lebih banyak, apakah ini nanti bisa menjadi putih? Kira-kira? Seandainya ini lebih banyak lagi, kemudian ini hanya segini, kira-kira bisa menjadi putih? Secara logikanya, kalau ini tadi pancuran, hanya sebegini, ini akan terbuang, ya. Mengubah itu, mengubah keadaan yang sudah dipikir benar ini terus-menerus, sehingga gereja, kalau kita lihat sekarang, banyak alirannya. Mulai dari reformasi Martin Luther, kita aliran Calvinis, ya. Tetapi mau mengatakan iman kita di dalam merespon keselamatan itu, kami juga mau mengatakan bahwa kita meneguk air dunia. Coba saya minum, ya. Kira-kira kalau dimuntahkan air ini tadi berubah nggak jadi anggur? Tidak mungkin. Diri kita inilah sekarang bentuk reformasi itu. Jangan kita katakan, "Idenya bagus, tetapi perbuatannya memang kurang bagus." Belum matching. Perbuatannya bagus, tetapi ide-idenya dan perkataannya memang belum matching. Tubuh kita ini seperti gelas tadi. Sehingga sebaiknyalah kita selalu meminum kebenaran firman itu di dalam diri kita. Maka sejalanlah orang yang berkata dan berbuat seperti yang Tuhan inginkan. Persoalannya di tengah jalan ada miskomunikasi dan sebagainya. Itulah yang harus diperbaiki. Apa kegunaannya Minggu Reformasi ini bagi kita? Saya secara pribadi merenungkan dengan dalam bahwa betapa banyaknya yang harus direformasi sebagai saya, sebagai pendeta. Mungkin cara saya menyampaikan kabar baik. Mungkin cara saya sebagai seorang ibu, sebagai mami, kan ada juga bebere kita. Sebagai bibi, ada juga anak kakak kita, anak adik kita. Sebagai keponakan, lead mama mami. Di dalam budaya, seberapa besar mengubah keadaan diri saya untuk menjadi orang yang berkualitas di dalam hidup saya dan menjadi teladan sebagai pendeta, menjadi perenungan yang mendalam, bahwa Paulus mengatakan, "Dan saya mengimani, sebab aku mempunyai keyakinan yang kokoh," keyakinan yang kokoh, gelemna i bas Injil, karena Injil adalah kekuatan Allah. La lit si ngasup ngubahken kita adi la kin Dibata. La lit si ngasup ngubahken anakta adi la Kesah Si Badia. La lit si ngasup ngubahken kita ku bas si mehuli adi la kin Kesah Si Badia e nggerakken kita kerina. E me keyakinen Paulus engkai adi oge sebelumna maka idahna kegeluhen kalak Roma enda nggesuh. Yang nggesuh itu banyak persoalan. Persoalan-persoalan yang sangat mengerikan. Bapak tidur dengan anaknya juga yang perempuan. Persoalan yang sangat menyakitkan itu tidak mungkin diubahkan karena tersimpan di dalam mindset kepala dan keinginannya. Kesah Si Badia e nge ngenca, gegeh Injil e nge ngenca. Injil e, e me Kabar Baik Yesus sendiri, kuasa Kristus itu tadi. Mengubahkan kerina enda, e maka Paulus gengkenna, dia biarkan dirinya menderita untuk bertahan di dalam Injil, agar kebenaran firman Tuhan yang ada di dalam dirinya sepanjang masa. Mungkin dia tidak tahu bahwa hari ini kita mengimani perkataan Paulus ini. Dia mungkin tidak tahu, tetapi di dalam zamannya dia tahu Injil inilah yang mengubahkan. Mengubahkan setiap orang, kembalilah kepada Injil. Kami ndai, Alkitab gambaran kami, latar belakang nandai ban kami. Kembali kepada kebenaran firman Tuhan yang bukan diinterpretasikan secara gamblang, tetapi dihayati, direnungkan, bahkan dilihat konteksnya masing-masing kitab itu. Dan kita belajar, belajar di dalam kebenaran. Adi sinen i jenda ndai, maka Holy Bible ini menjadi makanan yang harus kita sampaikan kepada keluarga kita, kepada anak kita, kepada jemaat. Ini termasuk dosa besar pendeta. Mungkin saya. Bagaimana menjemaatkan? Semua orang suka membaca Alkitab, sementara anak kita pun belum. Gua ban. Nakku, baca kitabndu, nakku. Iya, Mak. Nakku, baca kitabndu, nakku. Oe, Mak. Apakah ia paham atau lang? Berjalan terus waktu. Setiap zamannya akan datang pengganggu. Setiap zamannya akan datang orang yang merusak gereja. Setiap datang akan ada gerakan-gerakan yang mengubah keadaan gereja. Kami semalam katekisasi, belajar kepada anak-anak, berkomitmen sekali seminggu pertemuan kita baca Alkitab. Memuridkan anak-anak katekisasi untuk meyakini bahwa membaca Alkitab menjadi makanan jiwanya. Kekuatan yang terbesar secara fisik kita lihat di dalam Alkitab, di dalam kebenaran iman Injil itu. Apakah anak-anak kita yang masih kecil sekolah minggu boleh punya program membaca Alkitab dan mendiskusikannya? Diaken kami, Bapak Azriel, "Aku mau pendeta, aku mau belajar," nina. Berarti senyum kam, Pak Diaken, pertahankenndu di depan umum ini. "Aku mau belajar," nina. Kita dukung para diaken, para pertua, ula kari kataken, "Ah, aku tahun depan enggaknya aku dapat, enggaknya lagi aku melayani." Hati-hati dengan kata-kata kita. Labo kita si mbegisa, Dibata si mbegikenca. Nderbih pe bage kakak kami ya, kakak tengah. "Dek, kam tahu, Dek, udah stadium 4 anak kak tua itu, Dek." "Uga siban, aku pe labo nari kuangkai, kak tengah," ningku. Cobalah bayangken nina, adi ku kitalah penakit ndai teluna, ersenina me, e pe labo banci pindah, hati-hati katandu itu, aku nggak mau ningku. Kata itu adalah apa iman kita ningku. "Oh iya, ya maaf, ampun aku Tuhan," nina. Mengucapkan hal-hal yang di luar pikiran kita, yang membuat kita pikir itu seolah-olah tidak terdeteksi oleh kuasa Tuhan, hati-hati. Perlu direformasi antara doa, berkata, dan bergerak, doa, berkata, bergerak, doa, berkata, dan berjalan. Sering tanpa kita sadari, kita yang mengatakan doa, kita juga yang menghapus doa kita. Kita yang mengatakan puji Tuhan, tapi kita juga yang mengatakan pudi Tuhan. I bas enda me perlu ireformasi. Kata-kata adalah iman kita. Berbicara adalah menunjukkan bagaimana keadaan diri kita. I bas enda me anugerah keselamaten e labo gegehta. Mungkin seh kal buena kesalahan dan kekurangan, tapi anugerah keselamaten enggo bereken Dibata, gegeh Injil e ate Tuhan bas jamanta enda, jamanta genduari, i Jogja enda. Hati-hati, megegehlah i bas Tuhan. Kita tidak tahu nanti pemilu. Gejala gejolak dan gejala dan gejala tidak tahu. Tetapi ketika orang bersiap, kita bersiap di dalam iman kita, 14 Februari akan datang. Kemudiannya apa yang terjadi? Kita tidak ada yang jauh, tahu. Tetapi gereja mengatakan hari ini, lihatlah Paulus. Sebab aku mempunyai keyakinan yang kokoh dalam Injil, karena Injil adalah kekuatan Allah. Adi gegeh e bas Dibata nari engkai maka kita la ku je? Adi gegeh bas Dibata nari, berarti kai si ibelasken e kerina gegehna bas Dibata nari. Imani, kai si mehuli, kai si ngena ate Tuhan. Karena Injil adalah kekuatan Allah, enda menjadi penekanan man banta bas wari enda. Songsonglah perubahan-perubahan besar yang akan terjadi di negara enda. Songsonglah perubahan-perubahan besar yang akan terjadi di gereja. Songsonglah perubahan-perubahan besar yang terjadi di dalam diri kita. Reformasi hari ini mengingatkan kita, gegehta kerina i bas kinitekenta, e me i bas Kata Dibata. Ambil waktu untuk membaca firman Tuhan. Kitab Yoel bas pengogenta ndai ikatakenna maka kesalahen bangsa Israel e ipengadi arah toto ras puasa. Ngandung ia i lebe-lebe Tuhan. Salah satu cara kalau kami membaca ini, mereformasi diri kita, merenungkan diri kita di hadapan Tuhan, mungkin juga dengan doa dan berpuasa. Mencari kembali apa rencana Tuhan yang sejatinya kepada kita pribadi lepas pribadi. Apakah melalui pekerjaan, tugas, tanggung jawab sebagai orang tua, carilah di dalam Tuhan. Mungkin perlu iluh mambur i bas kita ertoto guna ngaloken sura-sura Tuhan. Sebab nina i bas invokasio, dari dalam gelap akan terbit terang. Ia juga yang membuat terangnya bercahaya di dalam hati kita. Kami berdoa, GBKP Jogja ini setiap orang yang beribadah, hatinya diterangi cahaya Kristus. Amin. Reh kam ku i bas ingan kita nembah Tuhan enda, meriah ukurndu mulih, begindu sora musik, terompet, musik, ende-enden pujian kemuliaan Tuhan. Reh nahangna ukurta kerina. Berarti sudah mereformasi diri kita pribadi lepas pribadi dengan cahaya Tuhan. Mulih alu damai sejahtera. Berkualitas. Bahkan mengingatkan teman kosnya, anak-anaknya, "Nakku, gereja, nakku. Nakku, gimana? Sudah berdoa? Nakku, ayo berdiskusi. Nakku, teman, yuk ke GBKP yuk." Nah. E maka wari enda pe selamat man bandu yang wisuda, yang kami lihat di Facebook ya. Wah, ada yang sudah wisuda. Luar biasa. Harapannya orang-orang wisuda ini, keluaran-keluaran Jogja, diberkati luar biasa. Kalau orang tuanya mau memberikan persembahan ucapan syukur ke gereja, ke kas runggun, wah, ini juga luar biasa ya. Luar biasa ini. Apa bage? Kami ingat ini kesalahan juga. Tahun 93 tamat, setelah tamat kemudian 5 tahun, karena setahun ada di asrama, tidak ingat juga memberi persembahan ke gereja. Setelah jadi pendeta di sini, "Loh, kok saya dulu nggak beri persembahan ya ke gereja? Padahal di gereja saya sudah dibina ini." Saya nggak tahu apakah kita setelah wisuda ingat mereken persembahan ku gereja. Tanda tanya. Ini adalah terbuka, mereformasi diri kita, mengucap syukur bahwa kita beribadah di GBKP Jogja, bahwa kita ini membawa berkat dan juga diberkati. Tidaklah heran kalau orang-orang hanya lintas di GBKP Jogja, itu pun tidak masalah. Tetapi jika Tuhan hari ini mengingatkan, "Oh, aku udah lulus ya," bukan banyaknya persembahan itu, tetapi mengingat bagaimana kebersamaan kita di GBKP Jogja ini, ingatlah, Tuhan juga memberikan berkat dan bimbingan. GBKP Jogja juga memberikan diakonia yang sama bagi kita semuanya, yang tidak ada surat pindah dan ada surat pindah. Sama. Karena inilah pelayanan. Sudah mereformasi dirinya. Gerakan selanjutnya, apakah kita juga mengingat bahwa GBKP Jogja ini adalah tempat kita di mana kita berteduh di dalam iman dan juga menjadi berkat untuk pelayanan program-programnya. Kalau kita lihat di program Permata, itu dana yang paling besar. Bang bage? Dan kita sangat mendukung. Maka mohon-mohon, gua siban enda, gua siban enda. Oh iya ya, apakah anak-anak ini juga ingat bahwa dia lulus beri persembahan dong? Umpamana me bage, umpamana. Nah, biarlah yang mendengar dan melakukannya. Berarti enggo kita sigejapken keleng ate Tuhan e. I bas enda mengatakenca, kami melihat reformasi ini adalah keterbukaan di dalam keadaan. Ih, seganlah nanti gimana ya bilangnya. Labo masalah segan. Masalahnya apakah iman kita menggerakkan diri kita untuk mengucap syukur karena kita sudah wisuda, karena kita sudah begini dan begitu. Bukan karena banyaknya, tapi gerakan hati kita mengatakan, melihat Tuhan, sinar Tuhan itu ada di dalam diri kita, dalam gereja ini. E maka la kap pernah kekurangan gereja untuk dalam pelayanan, bahkan mengembangkan pelayanannya. Mungkin ke Magelang, halo, ada datang dari Magelang? Hadir dari Magelang? Puji Tuhan, keren banget. Mereka mengatakan minggu kemarin, "Layani kami di Magelang," nina. Ma bage? "Bukalah pos penginjilan," nina. Saya merasa luar biasa orang Magelang ini. Kami ada 60 orang, nina. Oh, walaupun tidak semuanya Kristen. Ya. Tetapi terang itu telah memanggil dari sana. Halo, bagaimana dengan dana kita? Tanya dong, berpikir dong. Me labo turun dari surga bage saja, tapi adi kerina kita muat bagin. Ini adalah keterbukaan, pelayanan, dan bukan karena besarnya, tapi semua orang mengambil bagian. Itulah reformasi, khusus di Jogja ya, khusus kita. Membuka PI-PI yang membuka di mana setiap orang menerima Injil dengan sungguh-sungguh. Mari bersama-sama bergabung dengan GBKP Jogja di dalam imannya, di dalam pekabaran Injilnya, di dalam kesaksiannya melihat rancangan Tuhan yang besar. Kami berdiskusi dengan pendeta enda, "Dik, kok aku melihat waktu ini menjadi prioritas ya?" "Ya, mungkin terlalu banyak yang harus dibenahi, Kak," nina. "Jadi kam merasa waktundu tidak banyak." 5 tahun di Jogja ini kesempatan bukanlah banyak waktu. Semua akan berlalu, tetapi tanggung jawab sebagai hamba Tuhan, sebagai pertua diaken yang akan terpilih lagi, tanggung jawab itulah harga diri kita. Nilai diri kita dihargai karena iman dan percaya kita. Siapa? Tuhan yang melihat. "Hai ibu, besar imanmu," kata Yesus kepada seorang ibu yang anaknya sedang sekarat. "Remah-remahnya itu pun aku dapat berkat," katanya. "Hai ibu, besar iman." Jika Tuhan sudah mengangkat jempol, siapa yang bisa menurunkannya? Tidak ada. Tuhan mengangkat jempol ini penting. Berarti kita terkoneksi, sefrekuensi di dalam Tuhan. Siapa yang bisa menurunkan jempol Tuhan di dalam pribadi kita? Tidak ada. Hanya diri kita yang tahu, kita mau jempol turun atau jempol naik. Tantangan loh. Tantangan kita. Berpikirlah kritis, jangan malas berpikir untuk kebangkitan, kebangunan rohani di GBKP kita. Mau jempol dua dari Tuhan atau mau jempol dua turun dari Tuhan? Atau naik turun jempolnya? Enda pe ngatakenca wari enda, mari Minggu Reformasi ini adalah panggilan kita untuk setia di dalam kekuatan Injil yang sesungguhnya. Bacalah secara pribadi, gumulilah firman Tuhan, maka di sana terang Tuhan semakin muncul dan nyata. Jangan melayani hanya sekedarnya, hadir dan tidak mengikuti dengan sungguh-sungguh. Jangan pernah melayani cuma untuk menyenangkan diri, untuk kesibukan. Jangan, kam akan rugi. Yang rugi adalah kam, bukan orang lain. Kam sendiri yang rugi. Maka ketika kita dipanggil untuk melayani, menjadi orang Kristen, sungguh-sungguhlah. Pala-palana cuma sekali hidup di dunia, nyatakan bahwa kita mati pun di dalam Yesus. Cuma sekali kita hidup ini, nanti mati, nggak ada lagi tanggung jawab kita. Tapi masih ada upaya kita untuk mengatakan bahwa aku ini orang Kristen, maka aku akan bersungguh-sungguh di dalam Tuhan. Akan kucari suara Tuhan itu, aku akan menerima Dia. Jadi tidak setengah-tengah kalau kita menjadi orang Kristen. Sebab kematian kita hanya sekali, mate, enggo, masap, lanai inget kalak. Seminggu ngandung, sebulan, setahun, kenca lanai inget kalak, Tuhan ngenca nginget kita. Mungkin keluarga kita ya, semasih hidup, bolehlah cucu, cicit, udah nggak ingat lagi. I bas enda ngatakenca gerakan kita adalah gerakan mereformasi diri kita. Dari perkataan dan perbuatan menjadi integritas kita. Dari segala sesuatu yang Tuhan percayakan dengan sungguh-sungguh, maka terang Tuhan akan selalu hadir bagi orang yang meminta kepada-Nya. Terpuji nama Tuhan, rembak ras Yesus erkiteken kinitekenta, hanya karena iman di dalam Tuhan. Orang baik belum tentu beriman, tapi orang beriman pasti baik. Orang baik belum tentu beriman. Sebab adi orang baik, berekenna kebaikan tidak dengan imannya, dia akan meminta kembali. "Dulu aku sudah baik padamu, kenapa kau tidak baik padaku?" Tetapi orang yang beriman tidak akan menuntut kebaikan-kebaikan dia yang pernah dia berikan kepada siapa pun. Karena dia tahu itu adalah anugerah dari Tuhan. E maka erkiniteken i bas Tuhan wari enda, rembak ras Yesus e erbahanca kita megegeh. Terpuji gelar Tuhan. Amin. Selamat Minggu Reformasi, mereformasi diri kita di dalam Injil. Amin. Mari kita ertoto. Tuhan, Bapa kami si Mada Kuasa i bas geluh kami. Malem ate kami, Tuhan, i bas pengakun kami kerna Kam Dibata si tuhu-tuhu mbabai kami mereformasi enggo i bas jaman-jaman nai-nai nari. AteNdu kami seh man baNdu alu tutus. Tuhan menginginkan kami selalu untuk hidup setia dan sungguh-sungguh di dalam Tuhan, dan kembali kepada iman percaya kami di dalam kebenaran firman-Mu itu ada kuasa yang menggerakkan kami, mengubahkan seberapa besarnya dosa kami, pikiran kami, dan keegoisan kami. Diluluhlantakkan oleh kasih Kristus yang diremukkan di dalam kasih perubahan di dalam Kristus, sehingga kami dibentuk kembali hari ini untuk mengambil bagian di dalam Minggu Reformasi, untuk maju berkembang di dalam zaman-zaman yang Tuhan percayakan kepada kami, sebab mati dan hidup kami ada di dalam Tuhan. Ketika kami hidup juga milik Tuhan, ketika kami mati juga milik Tuhan. Ajar kami berkarya, bergerak, dan dikuasai oleh kebenaran firman Tuhan di dalam kuasa Roh Allah di dalam hidup kami, membangunkan kami dari tidur iman kami yang selama ini hanya begitu-begitu saja. Tuhan menolong kami bangkit dan menjadi orang yang lebih baik dan datang ke kaki Tuhan untuk mengaku dosa, bahkan siap untuk dibaharui sesuai dengan rancangan Tuhan. Ini doa kami, syukur kami. Di dalam nama Yesus, kami ertoto ras ngataken bujur. Amin. Mari tedis kita kerina. Mari siakuken pengakun kinitekenta, raduken kerina kalak si tek alu sikap sempurna, sibelasken. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh i dor si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundul arah kemuhen Dibata, jenari reh me Ia pagi. Reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Kundul kita kerina. Senina ras turang kekelengen Tuhan Yesus Kristus, genduari sipesikap persembahen pengataken bujurta. Kenca dung enda kari, ersikap-sikap kam permata, i bas nehken persembahen pujin man Tuhan, ope denga kita doa syafaat. O senina-seninaku, nginget perkuah ate Dibata si mbelin, si isehkenNa man banta, kupindo man bandu, endeskenlah kulandu man Dibata saja, selaku persembahen si nggeluh, rikutken si ngena ateNa. Sebab bage me arusna kam ersembah man Dibata, sue ras biakndu selaku mahluk si rukur. Roma 12 ayat 1. Tupung sisehken persembahen pengataken bujurta man Tuhan, mari rende kita sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-enden 315 bait 1 ras terusna. firman Tuhan, mari kita dengarkan pujian dari Permata kita. Tuhan memberkati. Terpuji nama Tuhan. Enda me anak-anakta generasi penerus yang luar biasa. Bahkan mereka juga ada kemarin ikut Pesparawi ya, vokal grup se-Sleman. Biarlah kiranya semakin bertambah kemajuan-kemajuan dan sukacita kita semua mendukung anak-anak kita di dalam mempersembahkan hidupnya untuk kemuliaan nama Tuhan di masa-masa muda ini. Mari senina ras turang kekelengen Tuhan Yesus Kristus, bengket kita ku bas doa syafaat, ibereken kesempatan man banta kerina ertoto pribadi lepas pribadi. Bage pe notoken keluarganta si langa ku gereja, atau anak-anakta, atau anak-anak kos kita, teman kita yang belum datang ke gereja dan belum mengenal Tuhan Yesus secara pribadi. Mari di dalam Minggu Reformasi ini kita mengambil kesempatan untuk mendoakan mereka. Ertotolah. Si persada totonta. Tuhan Bapa kami, si mada kuasa i bas geluh kami. Terpujilah gelarNdu, malem kal ate kami i bas wari enda, i bas Minggu Reformasi enda. Rembak ras Yesus erkiteken kiniteken labo gegeh kami, tapi perban perkuah ate Tuhan, arah Kata Dibata, arah gegeh KataNdu e erkuasa. Kesah Si Badia si nggerakken kami arah KataNdu enda. Ngasup kami ndalani kegeluhen kami, mereformasi diri kami i bas kekurangen, berubah kembali kepada Alkitab, kembali kepada firman Tuhan, kembali kepada kebenaran-kebenaran yang Tuhan inginkan, kasih Kristus, i bas kegeluhen kami pribadi lepas pribadi. Ertoto pe kami, Tuhan, kerna pribadi lepas pribadi si enggo ertoto nandangi keluarga, kade-kade, si langa reh man bandu. Tek kami ibegikenndu kami kerina, alu sungguh-sungguh ndalanken Kata Dibata arah gegeh si bas Kam nari jadi keriahen man kami kerina, jadi nilai diri kami. Uga kin kami si tuhuna, e me i bas Kristus e, megegeh i bas Kristus, perkeleng, sabar, janah banci jadi babai teman-teman ku bas si mehuli. IberekenNdu inspirasi, iberekenNdu kecerdasan, kreativitas, inovasi, gelah kami menggumuli kebenaran firman Tuhan, mengubahken cara pandang lama, membongkar cara-cara lama menjadi baru dan dibaharui. Si mehuli, si ngena ate Tuhan, em keriahen kami. Tuhan, rembak ras Kam, e me kiniteken kami. Enggo ialoken kami perkuah ateNdu i bas kegeluhen kami pribadi lepas pribadi, khususna kami GBKP Jogja enda. BerekenNdu kesempaten guna melayani, baik kami sebagai pendeta, pertua diaken, keluarga, bage pe guru sekolah minggu, pengurus PJJ, bage pe kerina kategorial, ras tim singer, tim musik, tim multimedia, juru parkir, kerina si enggo muat bagin pelayanen, baik si mbersihken gereja, Ibu Wanti ras keluargana, bage pe kami si tading i jenda, kerina kami radu ras jemaat, muat bagin guna mempermuliaken gelar Tuhan. Khusus pe ertoto kerna perpulungen bakal perpulungen i Magelang. Mindo ia, e pe rehna bas Kam nari. Toto kami sedekah enda, enggo ijawabNdu, janah enggo ralo pusuh kami, guna sikeleng-kelengen i bas Tuhan. Kam buka kesempaten guna er-PI i Magelang ras sekitarna. Kam jadi penggurun kami, Kam masu-masu kami kerina, Tuhan. Mekuah ateNdu, gelah kerina banci idalanken, terlebih dana-dana program pelayanen banci rehna bas Kam nari arah kami kerina si tergerak pusuh kami guna nehken persembahen guna pelayanan program gereja enda. Tuhan, reh belinna kuasaNdu, reh riahna ukur kami melayani, la bage-bage saja kami sebagai kalak Kristen, tapi berinovasi, bergerak alu kuasa Kesah Si Badia menurut kehendak Tuhan, gelah Injil iberitaken, gelah reformasi gereja si enggo terjadi abad 16 terjadi, ibaharui sesuai konteksna, i japa pe kami nggit ipelimbarui Tuhan arah kataNdu. Mekuah atendu Bapa, mekuah atendu kami kerina, gelah turah erbuah kiniteken, paguh kiniteken, rurat i bas Kristus, metenget i bas kerina keadaan si jahat, ras ngasup kami makeken kuasa Kristus i bas kerina kegeluhen kami, mandiri secara teologia, perban ieteh kami kuasa Kristus lit i bas kami pribadi lepas pribadi. Tuhan, i bas paksa enda pe ertoto kami Bapa, i bas dua Sabat enda, kerna pemilihan umum tanggal 14 Februari 2024. Idahndu uga pusuh kami kerina. Mungkin situasi, kemampuan, jarak dan waktu, tempat di mana kami memilih pun menjadi pergumulan pribadi. Tanggung jawab sebagai warga negara membutuhkan dana ketika harus kembali ke tempat di mana kami memilih dengan benar dan memprosesnya dengan benar. Kam masu-masu pemerintah untuk melakukan kejujuran di dalam pemilu ini, dan kami juga sebagai warga negara ikut ambil bagian dalam pemilu sebagai orang yang bertanggung jawab untuk sebagai warga negara yang memilih dengan baik. Tuhan menolong, berekenndu kesempaten terpilih presiden, terpilih si tedeh atena kerna rakyat Indonesia enda, si meteh kerna uga perkembangan Indonesia. Kam masu-masu kerina calon-calon enda gelah kami ngasup memilih yang tepat dan benar. Tuhan mampukan kami. Bapa, i bas paksa enda pe ertoto kami kerna kegiatan-kegiatan gereja, baik i Solo, baik i GBKP Jogja ras program, kenca dung ibadah enda pe kami mensosialisasikan uga sasaran pelayanan tahun 2024, gelah kerina kami seri pemahamen kami, berekenndu kami gegeh kengasupen, gelah ertedeh ate i bas keadaan enda, guna megiken kai arusna idalanken tahun 2024. Kam masu-masu kami kerina Tuhan, bage pe kerna kegiatan-kegiatan si deban, diakonia, katekisasi i bas wari enda, Kam masu-masu. Terus ku ibadah karaben, Kam masu-masu, gelah turah erbuah saja kerina Kata Dibata i bas kegeluhen kami pribadi lepas pribadi. Bage pe ertoto kami kerna kegiatan-kegiatan ke depan, e me senina turang kami si ngaloken pasu-pasu. Tanggal 15, 16, e me persikapen ras pasu-pasu i bas bulan Desember, Roy Tarigan ras Bella. Kam masu-masu Tuhan, erdalan mehuli kerina, turah si ngena ate Tuhan, bage pe persiapen-persiapen, baik keluarga, gereja, bage pe kerina anak-anak kami enda, Kam masu-masu. Bage pe kerina anak-anak kami si enggo cukup umur, si waktuna enggo pas erjabu, Kam masu-masu, gelah kerina jumpa ia teman geluh bagi si ngena ate Tuhan, mekuah atendu. Bage pe keluarga-keluarga si ertedeh ate guna ngaloken tuah bas Kam nari, tek kami Tuhan, ipasu-pasundu bagi cara si ngena atendu, seh tuah i tengah jabu-jabu keluarga-keluarga senina turang kami enda kerina. Bapa, bage pe i bas paksa enda ertoto kami man kerina keluarga-keluarga si enggo nehken pengataken bujurna, sada persada, baik si tergelar bage pe la tersinget idahndu kerina. Kam masu-masu, gelah reh ngasupna ka ia nehken si mehuli i bas kegeluhenna tep-tep wari, bage pe simpar rejeki man bana, bage pe kami kerina, simpar rejeki man kami kerina, erguna i bas kegeluhen kami pribadi lepas pribadi, masyarakat, gereja, bagi kebutuhan perkade-kaden kami. Bage pe Tuhan, ertoto kami kerna persembahen pengataken bujur kami bas wari enda, Kam masu-masu, gelah arah persembahen enda pe erguna i bas pelayanan gereja Tuhan. Si kurang sehat, si kurang megegeh, Kam masu-masu, turah erbuah Kata Dibata. Reh ulina kami kerina, reh jingkatna kami, reh gegehna kami, reh sehatna kami, reh ulina kami i bas kai-kai pe, baik rejeki kami pe, iberekenNdu simpar man kami kerina. Enda toto kami, Tuhan, iendesken kami man baNdu. Terpujilah gelarNdu. I bas gelar Yesus Kristus kami ertoto ras ngataken bujur. Amen. Mari tedis kita kerina, bengket kita ku bas perpadanen man Dibata. Turang ras senina, enggo siangka maka Tuhan Dibata ngenca si erdolat dingen erkuasa i bas gereja bage pe kerina doni enda. Erpadan kami, Tuhan, ertutus ate ersembah man baNdu saja dingen tetap erpengendes kempak peratenNdu. Kita genduari manusia si mbaru, si tetap ipelimbarui Dibata si njadiken kita, rikutken tempasNa jine. Erkiteken si, perukurenta bali min ras perukuren Yesus Kristus. E maka ola pelepas dirinta jadi seri ras doni enda, tapi berelah maka perukurenta ipelimbarui Dibata. Alu bage, banci sidat kai sura-sura Tuhan, kai si mehuli, kai si ngena atena, janah kai si sempurna. Erpadan kami, Tuhan, lako netapken ukur kami i bas ndalanken sura-suraNdu, gelah geluh kami erguna man gerejaNdu ras masyarakat. Dibata tetap make kita jadi temanNa guna maba pembaharun ku tengah gerejaNa ras masyarakat. Erpadan kami, Tuhan, ertutus ate maba kegeluhen si mehuli bagi si ngena ateNdu i bas gereja bage pe i tengah masyarakat. Terpujilah gelar Tuhan. I bas mpeteguhi perpadanenta man Tuhan, mari rende kita i bas Kitab Ende-enden 429, bait 1 ras 2. Marilah kita ertoto bagi niajari Tuhan Yesus i bas pertoton Bapa kami si belasken. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu iperbadia min, rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i bas si dur si ilat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Tetaplah kam nggeluh i bas kegeluhen si enggo ipelimbarui Tuhan, maka ula kam seri ras doni enda. Guna si e, alokenlah pasu-pasu idur Tuhan nari si tetap mpelimbarui geluhndu. Dibata sumbul kemalemen ate e gelah si ncukupi keperlunndu, guna ndalanken si sentudu ras peratenNa, janah Dibatalah erdahin i bas kam, arah Yesus Kristus, gelah kam ngelakoken kai si ngena ateNa. Man Kristuslah kemulian seh rasa lalap. Amen. Turang ras senina i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, kebaktinta enggo erdalan alu mehuli, e maka bujur ninta man Dibata, gundari bengket kita ku bas paksa teneng, paksa teneng si benaken. Paksa teneng enggo dung, e maka enggo banci kam si salam-salamen, encege kundul kam. Turang ras senina i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus, bagi biasana, maka gundari seh paksana kita ku bas nehken selamat ulang tahun si berulang tahun i bas sada minggu enda, mulai tanggal 23 seh 29 enda. Man bandu, turang senina kami, ntah anak-anak kami, apai pe kam la erndobah, adi berulang tahun kam i bas sada minggu enda, cinder kam gelah si endeken lagu selamat ulang tahun. Lit? Cinder kam, adi, ya, lit, bandu lagu selamat ulang tahun, ya, anakku. Ya. Hah? Apa aku? Ada, ada. Ya. Selamat ulang tahun. Selamat ulang tahun. tahun man bandu si berulang tahun. Tuhan Dibata si ngarak-ngarak kegeluhenndu, maka kegeluhenndu tambah warina reh ulina ibereken Dibata man bandu. Bujur. Nah, jadi gundari seh me paksana kita bengket ku bas acara perkenalan man bandu turang senina kami, ntah pe anak-anak kami si enda denga ergereja i GBKP Yogyakarta enda, ntah enggo ndekah kam la ku gereja, ipindo kami, reh kam ku lebenda lako petandaken dirindu. Adakah? Adi la lit, enggo banci kita mulih, la lit. Oh. Ya, lit kepeken diakonia, encege si dekari, lit denga ka kepeken acara diakonia, kai gelarna? Diakonia sakit ras. Mari, reh kam ku lebenda, Isra. Maka aturkenndu. Bujur, Pak. Ya, jadi kita lanjutkan untuk pemberian tali kasih di sein gantungan kunci. Langsung saja kami panggil kepada Rio Rivaldo Sinuhaji dan Karina. Apakah hadir? Rio Rivaldo Sinuhaji dan Karina. Ya, maju kam ke depan kalau hadir. Mungkin tim multimedia bisa menampilkan desain-desain gantungan kunci. Ini bisa kita lihat gantungan kuncinya ya. Lanjut lagi, Dek, yang lain lagi. Ini Karina. Ya, mari, Dek. Sini, Dek. Nah, ini luar biasa. Kita berikan tepuk tangan untuk pemenang desain yang terbaik. Sebetulnya ada dua orang ya, satu lagi Rio Rivaldo Sinuhaji dan Karina. Jadi bujur, oh, ini Rio. Oke, kita berikan tepuk tangan. Ya, jadi ini pemenangnya. Jadi ada di dalam program Diakonia Karitatif, pemberian tanda kenang-kenangan untuk tamu yang hadir dalam ibadah gereja. Jadi inilah desain untuk selanjutnya. Desain ini nanti akan menyebar ke seluruh Nusantara karena tamu-tamu kita banyak yang datang dari Kalimantan, dari Kaban Jaya dan segala macam. Jadi bujur untuk desainnya, langsung saja kita berikan tali kasih. Alu mehamat kami undang tim diakonia atau bendahara diakonia, Mami Diaken Nande Emo, untuk memberikan, dan juga koordinator diakonia kesehatan dan pendidikan, Mami Nande Rio, agar bisa maju ke depan memberikan tali kasih. Oke, langsung saja, Mami. Ya. Sekali lagi kita berikan tepuk tangan, teman-teman, orang tua kami. Ya, bujur, selamat atas menang desainnya ya. Udah bisa kam kundul. Oh ya, foto, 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 Dek. Ya, bujur, sudah bisa kita kembali. Ya, terus kami lanjutkan. Mari kita perwakilan dari kategorial dan juga PJJ, agar ada perwakilan ke ruang konsistori untuk diakonia sakit untuk kekelengen kita, Nyonya Dian Meliala, langsung. Dan begitu juga akan ada sosialisasi di ruangan ini. Mari kita ambil bagian masing-masing. Bujur, sekali lagi selamat hari Minggu bagi kita semuanya.